Lub sij hawm no peb koom siab nrog Vajtswv peb kawm nws txoj lus. Tswv Yexus, ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub txhua hnub txhua hmo txhua lub sij hawm. Es hnub no koj tseem coj peb tuaj txoos ua ke nyob rau thaj chaw no. Tswv Yexus, lub sij hawm no yog koj lub, thov cia Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv los kav peb txhua tus tsis tus mloog tus qhia, kom muab tau koj lub ntuj ceeb tsheej los rau peb txhua tus thiab txoj kev no kom mus tshab rau, kom mus txog ntuj ceeb tsheej uas koj tau npaj tseg rau peb txhua tus lawm. Es lub sij hawm no peb thiaj li koom siab tab ib thauv Tswv Yexus npe, Amees. Yog li no yuav qhia rau peb hais tias txhua txhua txoj kev niaj hnub no peb yuav pais na yom, peb yeej paub tias yog peb mus teb no, txoj kev ntawd yuav tsum yog mus txog peb daim teb mas peb thiaj li yuav, hnub no peb thiaj li yuav taug na yom. Ho peb yuav pais nram nroog no mas peb yeej paub tias txoj kev no mas yuav tsum pais txog nram nroog peb thiaj li pais thiab. Peb tsis lam tau lam hais tias lam mus saib puas txog, thiab mus es mam li nug, mam li nug tib neeg es tej txoj kev tej lub zos yus tsis tau mus dua na yom. Tej txoj kev ntawd yus tsis tau mus txog lub zos ntawd tab yus hnov txog lub zos ntawd, yus pais yus mam li nug. Ntau zaus muaj tej lub zos yus tsis tau pais dua mas lawv tsuas qhia tias txoj kev ntawd ces pais pem lawv lub zos pem ntag na. Ces yus yeej npaj khoom txhij txhua ces yus pais ces txawm yus tsis tau paub los yus mam nug na yom. Tab sis txoj kev uas hnub no kuv qhia rau peb no mas peb twb paub hais tias Tswv Yexus hais txog ntuj ceeb tsheej yom, hais txog leej txiv lub tsev yom. Mas Tswv Yexus hais txog hais tias ntuj ceeb tsheej twb los ze lawm, nej yuav tsum tso kev txhaum tseg yom. Thiab Tswv Yexus tau hais tias tseem tshuav ib lub ntuj ceeb tsheej na, lub ntuj ceeb tsheej ntawd tsis muaj kab mob kev nkeeg, tsis muaj los snow los tsis muaj kub kub sov sov, tsis muaj kev sib ntaus sib tua, tsis muaj tub sab tub nyiag. Lub teb chaws ntawd tsis muaj tej huab cua tsis zoo es los ntaus tej vaj tej tsev puas tas, tsis muaj kev tsov kev rog. Lub teb chaws ntawd yog lub teb chaws uas leej txiv lub tsev, leej txiv lub teb chaws na yom. Ces peb twb paub hais tias muaj ib lub ntuj ceeb tsheej, lub ntuj ceeb tsheej ntawd mas muaj ib txoj kev, txoj kev ntawd mas tsuas yog muaj tib txoj kev xwb vim hais tias muaj ib tug neeg nws los ntawm lub teb chaws ntawd los na, mas nws los qhia tias tsis tau muaj leej twg mus txog lub teb chaws ntawd li, tsuas yog nws ib leeg xwb no na. Tswv Yexus hais na yom. Yog li no, tej uas nws hais ntawd txhais tau tias yeej muaj tseeb thiab tus uas yuav mus txog lub teb chaws ntawd mas tus uas yuav taug txoj kev ntawd mus txog kom txog ntuj ceeb tsheej ntawd mas tsuas yog tib txoj kev xwb na. Yog li no peb los nyeem Vajtswv txoj lus ua ke. Nyob rau hauv Yauhas tshooj 14 nqe 4 hais tias, qhov chaw uas kuv yuav mus, nej twb paub kev mus lawm no. Nws qhia tias lub teb chaws uas nws mus ntawd na, txoj kev no peb txhua tus yeej paub lawm hais tias yuav mus li cas thiaj li mus txog lawm. Nws hais nyob rau hauv Yauhas tshooj 14 nqe 4 na, nws hais li ntawd. Yog li no kuv yuav nug peb, peb puas tau xav tias txoj kev ntawd yog yuav pais li cas ne thiaj li mus txog yom? Txoj kev ntawd yuav ua li cas thiaj li mus txog los yog li cas na? Rau qhov Tswv Yexus hais nyob rau hauv nqe 4 hais tias, qhov chaw uas kuv mus, kuv yuav mus, nej twb paub kev mus lawm na. Txoj kev ntawd peb puas tau paub hais tias yuav mus li cas na yom? Es kuv yuav nug peb cov ntseeg nyob hauv no hais tias peb puas tau paub txoj kev ntawd na? Tso rau sawv daws teb ob peb los peb mam kawm tuaj mus yom. Lub sij hawm no kuv yuav nug nej tias, qhov Tswv Yexus tias nej twb paub txoj kev mus lawm ntawd, txoj kev ntawd yog txoj twg na? Nej puas tau paub a? Xib fwb, niaj hnub no kuv ces kuv zoo nkaus txoj kev es kuv tsis paub li, kev mus kev noog xwb os, seb mus puas txog xwb os xib fwb. Mus ntuj ceeb tsheej mas tsis yog kev mus kev noog os. Yuav tsum paub meej meej hais tias txoj kev ntawd yog lauj no ces yus mam tib teb taug txoj ntawd na yom. Ces niaj hnub no koj thiab kuv paub niaj hnub taug na txoj kev ntawd. Es kuv yuav rov qab los nug hais tias txoj kev ntawd yog txoj twg na? Ok, kuv los hais kws kuv tau na, tau na. Kuv los hais kws kuv tau tau. Kuv tau tau tas Tswv Yexus qha peb tas, peb yog tus ntseeg na, Tswv Yexus txoj kev qhov tseeb txoj sai os. Qhov tseeb ces peb tus ntseeg ces peb yuav tsum ua kev cai tsaus dlej has tas peb tso kev xum tseg. Tsis tag ntawd peb yuav tsum tau lug tsaus rua nwg tus Ntsuj Plig, tsaus rua nwg lub fwj chim suav tawg hab has tej lug txawv txawv yom. Ces kev cov lug txawv txawv tsis txhais tas cov lug txawv coj peb mus ntuj ceeb tsheej na. Tab sis cov lug txawv txawv yog Vaajtswv lub fwj chim, Vaajtswv muab rua peb lub fwj chim, cov lug txawv yog lub, tus Tswv tej txuj ci kws nwg muab rua peb es paab rua peb tus kheej na. Ces qhov yog ceeb tshaj plaws yog tus Ntsuj Plig, tsaus tus Ntsuj Plig na. Yog peb yog tus ntseeg es peb tsis tsaus tus Ntsuj Plig ces peb yuav tsis muaj feem mus Vaajtswv teb chaws yog rau qhov Tswv Yexus has meej meej ntawm Yauhas tshooj 3 nqe 3 nqe 5 nqe 6 no na. Ces yog tas peb tsis muaj tus Tswv lub hom thawj nas rua peb no ces peb yeej tsis muaj feem moog no na. Ces kuv ntseeg tas yog le ntawd kuv lug ntseeg tus Tswv ces tus Tswv muab kuv tsaus rua nwg tus Ntsuj Plig hab hu nwg suav tawg hab has cov lug, pub has tau cov lug txawv txawv qaum ntuj. Ces kuv ntseeg tas kuv lub neej hloov os yog kuv lub neej hloov na, tus ntseeg mas lub neej yuav tsum hloov. Kuv lub neej hloov mas hloov tas yav tag lug kuv yog ib tug, kuv lug yug rua tsev tuab neeg kws ua neej ua yaig, ua pe dlaab pe mlom, ua neej ua yaig xwb. Tab sis hnub kws tus Tswv hu kuv lug ces kuv lub neej hloov lawm, kuv tsis nyiam mus ua tej ntawd lawm no na. Kuv tsis nyiam ua tej ntawd lawm, kuv tsis mus koom tej ntawd lawm no na. Mas kuv yeej, tus Tswv ntxub yaam twg ces kuv tsis nyiam yaam ntawd hab no na. Ces kuv pum tau tas kuv lub neej hloov tiag hloov li no. Ces kuv cia sab tas kuv twb tsaus rua nwg tus Ntsuj Plig lawm, kuv yog tus niag xaiv ces yog tas kuv tsis txhob mus ua kev txhum lawm na. Yuav tsum tso tej kev txhum tseg, txhob mus ua kev txhum ntxiv lawm li kws yav tag lug lawm na yog. Es xum ua tuab neeg zoo, xum coj li kws tus Tswv lub sab nyiam ces kuv ntseeg tas kuv muaj feem lawm no na. Kuv txoj kev ntseeg tej no. Lwm tus ne, lwm tus nkag siab cas ib yam li Kuv nkag siab yam li niam hluas hais no thiab os, kuv yeej yog tsis muaj cov lus txawv txawv ces peb yeej thiab tsis tau dab thiab peb yeej ua tsis tau Vajtswv dej num li, ua Vajtswv tsaug es yog peb los hais cov lus txawv txawv no ces yeej yog hais rau peb xwb, yog rau peb tiag tiag li, peb thiaj yuav dim tau, peb thiaj yuav mus tau rau Vajtswv teb chaws. Sib txawv qhov no yom, sib txawv qhov no ces los hais. Kuv muaj tus txawv qhov no. Xib hwb, kuv ho los teb nim no qhov ntawm ko ib ob los es seb ho puas yog na. Es kuv teb kuv hais tias qhov lub ntuj ceeb tsheej ntawm koj hais ces yog qhov tias peb yuav ua lub neej kom raws li Vajtswv lub siab ntshaw, thiab peb yuav txawj hlub kwv tij zej zog ib yam li yus hlub yus lub cev thiab ib yam li nqe qhov Vajtswv txoj lus nyob ntawm Kalatias tshooj 5 nqe 22 23 ntawm ko ces yuav hlub kwv tij zej zog thiab yuav txi ko tau cov txiv raws li Vajtswv nyiam ces peb thiaj yuav taug tau txoj kev mus lub ntuj ceeb tsheej os. Li koj hais kuj yeej, kuv muaj lwm tus ntxiv. Kuv muaj lwm tus ntxiv. Yog tsis muaj ces kuv tham mus yom. Peb los nyeem nyob rau hauv Yauhas tshooj 14 nqe 4 no mas, Tswv Yexus tias qhov uas kuv mus, kuv yuav mus, nej twb paub kev mus lawm no. Nyob rau hauv nqe 6 mas Tswv Yexus teb Thaumas hais no tias, kuv yog txoj kev, kuv yog qhov tseeb thiab kuv yog txoj sia. Tsis muaj leej twg mus cuag tau Leej Txiv, tsuas yog mus ntawm kuv mus xwb thiaj mus tau. Txhais tau tias txoj kev niaj hnub no koj thiab kuv peb taug tau na, ces kom peb nkag siab tias peb twb ntseeg tus Tswv Yexus ces Tswv Yexus yog txoj kev ntawd. Nkag siab los? Koj hais ces mam li nkag siab. Tsis tau yog qhov twg, tam sim no mas hais tias yog txoj kev ntawd ces yog Tswv Yexus ntag. Nws tsis tau qhia tias kom peb yuav mus txog tod mas peb yuav tsum lem sab laug lem sab xis, nws tsis tau qhia txoj kev tod, tab mas nws qhia tias kuv ces yog txoj kev ntag no yog. Nkag siab? Nws tsis tau tias kom nej yuav tsum tau ua li no, nej thiaj mus txog ntuj ceeb tsheej na. Tias qhov no mas peb los tham txog hais tias txoj kev na yog, nej sim xav tias yog peb paub hais tias txoj kev ntawd yog txoj twg no ces neeg tsis pub peb taug los peb yeej yuav nyiag taug li na, yog? Lawv tseem hais tias muaj tas luaj muaj thaj no los peb yeej taug li vim muaj tib txoj kev uas yog ntseeg tus Tswv Yexus es ua nws lub npe tas li xwb na. Nkag siab? Yooj yim thiab yog, mas lo lus no mas yog peb tsis to taub mas peb yuav tseem hais tias, ua, Tswv Yexus hais ntawd txoj kev, Tswv Yexus hais ntawd nyob qhov twg ne? No yog txhais tau tias nws twb yog txoj kev kiag ntawd, nws tsis tau qhia tias txoj kev nyob tod nyob tid na, nej yuav tsum pais tim txoj kev tid pais no. Nws tsis tau hais na, nws hais tias kuv yog txoj kev ntag no, ces yuav tsum pais ntawm kuv mus no. Amen. Tsis no to taub zoo xwb, ua tsaug, ua tsaug koj rov peb rau peb. Amen. Ces txawm yog li ntawd hais lub npe Yexus no, neeg thiaj tsis tshua nyiam. Cov neeg tsis ntseeg los tsis nyiam, ho dab los tsis nyiam, vim nws yog txoj kev ntawd, txoj kev mus ntuj ceeb tsheej na. Amen. Txoj ntawd mas tsis yog tias mus txog ntuj ceeb tsheej os, tsis paub tias saum ntuj ceeb tsheej ne. Ua no, thaum koj taug txoj kev no koj ua dab tsi rau saud na? Tom ntej no mas tuaj qhia txog qhov no yom, tab sis mas hnub no peb yuav taug txoj kev ntawd na. Txoj kev ntawm no hnub no lawv tsis pub koj taug los koj yuav tsum nyiag taug li, vim tsuas yog muaj tib txoj kev no xwb. Yog li no, peb thiaj pom nyob rau hauv uas no, nyob rau hauv Mathais, Mathais tshooj 24, Mathais tshooj 24 nqe 13 na, ib tug nyeem na. Tus muaj twg ntuj lawm. Ces txoj kev uas peb yuav mus no no mas yuav tsum ua lub siab ntev na, yuav tsum tswj lub siab ntev taug txoj kev no. Txoj kev no lawv tseem ntov roj, lawv tseem cuab cuab ntsia thawv, lawv tseem khawb qhov los yeej yuav tau ua siab ntev taug li. Nyob rau hauv Mathais tshooj 24 nqe 13 hais tias, tiam sis tus uas ua siab ntev mus txog hnub kawg, tus ntawd yuav dim. Amees. Peb los saib nyob rau hauv Mathais tshooj 10 nqe 22, nws hais ntxiv. Nqe 22 hais li no tias, txhua tus yuav ntxub nej vim nej yog cov uas ntseeg kuv. Tiam sis tus uas ua siab ntev mus txog thaum kawg, tus ntawd yuav dim. Ces no yog tib txoj kev, txoj kev no yuav tsum rub lub siab ntev kom mus txog rau thaum kawg. Txawm leej twg yuav muab dab tsi los yuav los yus yeej tsis, txawm leej twg muab dab tsi los ntiav kom yus txhob taug txoj kev no los yus yeej yuav taug mus li lawm. Txawm nws muab nyiaj muab kub los pauv los yus yeej tsis kam li na, vim yog tib txoj kev no xwb. Vim li cas peb yuav muaj siab tag npaum? Yog li no Tswv Yexus tab tom qhia rau peb tias qhov thaum Tswv Yexus hais ntawd mas yog Tswv Yexus tab tom hais rau cov thwj tim os. Tswv Yexus tab tom hais rau cov thwj tim na nyob rau hauv Yauhas tshooj 14 nqe 4 no yom. Tswv Yexus tab tom hais rau cov thwj tim lub sij hawm ntawd yog Tswv Yexus tab tom yuav mus rau ntawm tus ntoo khaub lig na, yuav raug lawv ntes, yuav raug lawv nplawm, thiab lawv yuav khi, lawv yuav coj mus nws ntsia rau ntawm tus ntoo khaub lig na. Ces nws thiaj hais txog qhov ntawd na. Yog li no, Tswv Yexus thiaj hais tias nws yuav mus ua ntej na, nws yuav mus tu chaw tseg tos peb txhua tus uas peb taug txoj kev ntawd. Txoj kev ntawd yuav mus txog lub ntuj ceeb tsheej los yog leej txiv lub tsev. Txoj kev ntawd yog txoj kev uas yuav coj peb mus rau lub neej uas zoo tshaj plaws yom, tsis muaj ib yam dab tsi uas pauv tau. Yog li no hnub no koj thiab kuv peb txhua tus mas peb paub txoj kev ntawd lawm os. Nej puas tau paub os? Paub yom? Koj twb los mus qhia rau peb, peb paub mas xwb. Ces koj saib thaum yus tsis tau ntseeg Tswv Yexus mas dab tsi hem yus pom los yog yus muaj dab tsi mas yus tias kuv niam, kuv txiv, kuv pog, kuv yawg no yom. Yog peb los ntseeg thaum laus laus yom, tab sis mas yog peb ntseeg Vajtswv ntev peb niaj hnub taug txoj kev ntawd na, ces thaum peb muaj ib qho dab tsi ces peb tias ntawm Tswv Yexus lub npe no, peb tsis hais lwm yam li os, puas yog? Yog kawg, qhov koj muaj tseeb. Ntawm Tswv Yexus lub npe kuj tsis khiav mus, ntawm Tswv Yexus lub npe muaj yeej no. Qhov yog thaum uas yus tseem yog me nyuam yaus no mas yus tias Tswv Yexus, koj nyob qhov twg no. Yog yus noj tau mov thiab noj tau zaub lawm ces yus tias ntawm Tswv Yexus lub npe no na. Ces yus tuav Tswv Yexus lub npe xwb ces lub npe ntawd yog txoj kev. Yus txoj kev uas tso yus dim na. Amen. Yog li no peb twb paub tias nyob rau lub ntiaj teb no mas txhua txhua haiv neeg, txhua txhua xav xab nam mas lawv yeej qhia txog txoj kev mus ntuj ceeb tsheej nkaus. Tab sis mas lawv tsuas yog qhia xwb, lawv tsis yog tus los saum ntuj ceeb tsheej los qhia. Qhov peb ntseeg tau tus Tswv Yexus yog nws hais tias nws los saud los, thiab nws yuav rov qab mus rau saud, thiab nws yog txoj kev ntawd. Yog li no, thaum ub kuv thiaj hnov cov laus hais, cov laus tias, cov laus mas ib tiam dhau ib tiam, ib tiam dhau ib tiam, puag thaum Adas thiab Evas nkawd los yom, ces Adas Evas nkawd yeej hais tias ntuj ceeb tsheej mas pais tsis tau lawm na, ntais ntuj lov lawm os no yog. Niaj hnub no mas ib co Hmoob mas lawv yeej tseem hais ntawd, yeej muaj ntuj ceeb tsheej tiag tab sis ntais ntuj lov lawm na. Tab sis mas kuv qhia rau peb paub tias tus ntaiv ntawd yog Tswv Yexus na. Amen. Yog li no, peb yeej paub txog ntawm Yauhas tshooj 14 nqe 4, Tswv Yexus tsis tau hais rau lwm txoj kev los Tswv Yexus tsis tau qhia txog lwm yam. Tswv Yexus tsis tau qhia tias lwm txoj kev na, Tswv Yexus tias kuv yog txoj kev ntawd ntag no. Yog hnub no peb nrog tus Tswv Yexus na nyob na, peb nyob hauv txoj kev na tseeb na, yog peb tso siab rau tus Tswv Yexus thiab peb yeej tso siab rau nws tag nrho, peb yeej ntseeg nws, ces muaj ib hnub tom ntej no peb yuav tau mus txog. Yog li no txhua txhua tus tib neeg los ntseeg tus Tswv Yexus no mas peb thiaj paub tias muaj ntau ntau qhab nab na. Ib co mas los ntseeg Tswv Yexus, tab sis mas peb tseem pom hais tias lawv mas tseem khi xov paj, tseem hu plig, muaj ib co zoo no thiab os. Cov no mas yeej txhais tau tias yeej taug tib txoj kev li peb os, tab sis mus txog saum ceeb tsheej ne, lub sij hawm kev txiav txim los ne, yuav zoo li cas no qhov ntawd mas tsis paub na. Rau qhov tias nws yeej muaj ib co lus zais rau hauv tias thaum mus txog saum ceeb tsheej lawm, Vajtswv yuav rho hluav taws sim seb koj yam koj ua hauv no es koj rho nyiaj rho kub ua pom los yog koj rho nqeeb pom, rho av pom. Tab sis hnub no kuv los qhia txoj kev ntawd rau peb ua ntej tso. Tom ntej no mam tuaj qhia txog qhov uas yuav mus ua tsev. Mas peb twb paub lub sij hawm no peb paub txog txoj kev ntawd lawm. Yog li no, qhov chaw uas Tswv Yexus mus nyob mas peb txhua tus yeej muaj kev cia siab rau. Thaum ub mas kuv muaj ib lo lus nyob hauv kuv lub siab mas pheej lub qawv, pheej hais rau kuv tias, ntawd mas yog niag ntsuj plig phem hais xwb os. Nws tias, Tswv Yexus tias nws nyob qhov twg, nws yuav coj koj mus nyob qhov ntawd no, koj tsis ntshai tsam coj koj pais nyob tom hav khib nyiab os. No, yog li no hnub no kuv nug peb cov ntseeg ne, peb puas tau muaj qhov kev xav ntawd na? Peb puas tau paub tias, hnub no kuv los ntseeg Tswv Yexus na, nws tias nws nyob qhov twg, kuv nrog nws nyob qhov ntawd, tsam li nws pais nyob tom hav khib nyiab ne, tsam nws pais nyob tom qab choj ne. Peb hu tau muaj tej kev xav ntawd yom? Yog peb tsis muaj pom? Tau muaj xwb. Yog li ntawd peb yeej xav tias nws mas nws yog tus uas los xaum ceeb tsheej los ces nws coj kev thaj yeeb los ces muaj ib hnub nws, peb yog peb ua raws li nws lub siab nyiam ces peb yeej tau nrog nws nyob ntawm nws thaj chaw nws tu, peb mus haus dej cawm siab xwb lauj. Yog peb tsis tau muaj ces txhais tau tias peb txoj kev ntseeg twb yog lawm na. Ho yog peb muaj no ces kom muab tso tseg vim li cas? Peb paub tias nim no lub meej mom saum ceeb tsheej, Vajtswv txoj lus tias Vajtswv twb muab rau nws, Yexus hais na. Yog li no nws yog ib tug vaj ntxwv na, nws yog ib tug huab tais na, nws yog tus tsim txhua yam na. Mas peb twb pom tau tias cov tsev huab tais mas zoo nkauj heev na yog. Yog li no koj sim xav tias tus ntawd yog huab tais, tus ntawd yog tus tsim txhua yam na, nws yuav zoo nkauj npaum li cas na yog. Yam no yus yeej xav tsis txog li na. Amen. Amen. Yog li no peb taug txoj kev no lawm, peb yeej paub hais tias txoj kev no yuav mus rau hauv ntuj ceeb tsheej. Thiab niaj hnub no peb ua neej qhov no nws tsis xaus li no. Kom peb nco ntsoov txoj kev ntawd. Nws yuav muaj ib lub teb chaws los yog ib lub tsev uas yuav nyob mus ib txhis. Peb txhua tus yeej muaj kev cia siab, muaj kev xav mus nyob lub teb chaws ntawd. Yog li no koj thiab kuv pem thiaj li muaj ib lub hom phiaj, muaj ib txoj kev xav, muaj ib txoj kev ntseeg. Peb thiaj tuaj kawm Vajtswv txoj lus ua ke, nyob ua ke, tham ua ke. Vim yog thaj chaw ntawd yog thaj chaw uas yuav nyob mus ib txhis, thiab thaj chaw ntawd yog thaj chaw uas yuav muab tau cov nqi zog uas nyob mus ib txhis rau peb txhua tus. Amen. Yog li no, hnub no kuv yuav nug peb txhua txhua tus kheej hais tias, koj puas tseem taug txoj kev uas nrog tus Tswv Yexus, koj puas tseem taug txoj kev ntawd? Koj puas tseem taug txoj kev uas kuv hais no? Koj puas tseem tso siab rau nws? Thaum muaj kev nyuaj siab, kev ntxhov siab, teeb meem txhua yam los rau koj lub neej, koj puas tseem tso siab rau nws? Koj puas tseem npaj siab mus txog qhov chaw uas nws npaj rau koj? Yog li no, peb txhua tus niaj hnub no peb yeej tseem taug txoj kev ntawd puas yog? Nej puas hnov? Tseem taug txoj kev ntawd, peb caij tuaj nyob no mas. Peb tseem tso siab rau nws yom? Amen. Peb tseem npaj siab kom mus txog thaj chaw uas nws twb npaj rau peb lawm. Amen. Yog li no hnub no na kuv qhia rau peb tias peb muaj chaw, peb muaj chaw mus, peb muaj txoj kev paub meej, peb muaj tus coj kev. Yog li no, hnub no kuv qhia tseeb rau peb tias hnub no peb paub tseeb na yom. Yog, peb tsis yog los nyob ua si los yog nuam yaj hauv lub ntiaj teb no, peb muaj chaw mus. Amen. Peb muaj txoj kev uas paub meej meej lawm. Peb muaj tus coj kev, vim li cas? Tswv Yexus mas Tswv Yexus tias kuv yog txoj kev, kuv yog qhov tseeb, yog txoj sia, kuv tseem yog tus pab tib si na. Yog thaum peb taug txoj kev ntawd na, peb twb paub hais tias peb taug txoj kev ntawd yog tus Tswv Yexus. Txoj sia ntawd los nws tseem muab rau peb. Yog li no peb cov uas los ntseeg tus Tswv Yexus mas thaum peb ntseeg nws, peb taug nws txoj kev, ces txhais tau tias peb paub lawm na. Yog li no, kuv yuav muab tsib theem los rau peb taug mus ua ke na. Tsib theem. Theem thib ib yog thaum yus paub tias txoj kev ntawd yog tus Tswv Yexus lawm, yus paub tias txoj kev ntawd yog tus Tswv Yexus lawm, yog li no yus taug nrog. Txhais tau tias taug nrog no tsis yog hais tias taug xwb xwb na, taug xwb xwb es tsis muaj dab tsi nrog na, tsis yog ntawd. Yus taug nrog txoj kev ntseeg na. Nyob rau hauv Henplais tshooj 11 nqe 6 mus txog nqe 7, kuv muaj leej twg nyeem, muaj leej twg nyeem los nyeem thiab tau. Nyob rau Henplais. Henplais tshooj 11, nqe 6 mus txog nqe 7. Tshooj 11, tshooj 11 nqe 6 txog nqe 7 los? Nyob rau nqe 6 hais tias, tus uas tsis ntseeg yeej ua tsis tau haum Vajtswv siab, rau qhov tus uas xav los cuag Vajtswv, tus ntawd yuav tsum ntseeg hais tias yeej muaj Vajtswv tiag, thiab Vajtswv yuav muab nqi zog rau tus uas los cuag Vajtswv. Nqe 7, nqe 7 thiab los? Twb yog vim Nau-es ntseeg, Nau-es thiaj mloog Vajtswv lus. Vajtswv qhia rau Nau-es txog tej xwm txheej uas yav tom ntej yuav muaj los. Nau-es qhov muag tsis pom, Nau-es thiaj txua ib lub nkoj, Nau-es thiab nws tsev neeg thiaj dim kev ploj kev tuag. Vajtswv ua li ntawd twb yog nws rau txim rau tej neeg uas tsis ntseeg. Vim Nau-es ntseeg, Vajtswv thiaj suav hais tias Nau-es yog tus uas ncaj ncees. Koj muab koj laj lawm, koj muab koj mute, peb tsis hnov koj cov lus. Ok, peb twb pom tau hais tias yog peb taug txoj kev ntawd yog peb tsis muaj kev ntseeg no mas peb yuav ua tsis haum Vajtswv lub siab li na. Mas thaum peb taug txoj kev ntawd lawm peb yuav tsum muaj kev ntseeg. txhais tau tias tau nrog txoj kev ntseeg na. Amees. Peb ntseeg no peb tsis yog ntseeg cov qhov muag pom, cov qhov muag tsis pom na. Vajtswv txoj lus hais nyob rau nqe 7 tuaj mus na, peb pom hais tias Nau-es no mas Vajtswv los hais rau Nau-es mas Nau-es qhov muag tsis pom, tab sis mas nws ntseeg thiab nws ua raws li Vajtswv txoj lus hais. Amees. Yog li no tab tom qhia tias, hais tias muaj ib lub ntuj ceeb tsheej tiag tab sis mas qhov muag tsis pom na. Yog li no, thaum peb taug txoj kev ntawd, niaj hnub no peb ntseeg tus Tswv Yexus lawm, txhais tau tias peb taug txoj kev ntawd, peb yuav tsum muaj kev ntseeg, peb yuav tsum ua kom mus txog rau thaum uas peb dim na. Yog li no peb mam saib txuas ntxiv mus. Nyob rau hauv uas thaum peb taug txoj kev no lawm peb ntseeg peb tso siab rau tus Tswv Yexus txhua hnub, tsis hais thaum zoo thiab thaum tsis zoo, thaum nyuaj thiab tsis nyuaj, peb tso siab rau nws, vim peb ntseeg nws. Ntawd yog taug raws li txoj kev ntseeg, tsis yog tias yus ntseeg lawm es yus tsis ua na. Peb hauv Vajtswv txoj lus twb hais tias, yog thaum koj tias koj hlub ib tug tib neeg tab sis mas koj tsis muab ib yam dab tsi rau nws na, ces txhais tau tias yus txoj kev ntseeg ntawd yus lam hais xwb yus tsis ua na. Txoj kev ntseeg no mas txhais tau tias yuav tsum hais yuav tsum ua. Yog thaum yus thov Vajtswv rau nws lawm, yog yus muaj yam twg yuav tsum muab rau yam ntawd, txhais tau tias qhov ntawd yog qhov yus ua hauj lwm mus, qhov ntawd yog qhov yuav tshwm sim tuaj. Peb pom ib tug txom nyem peb hais tias, Vajtswv hlub koj, mus zoo koj na no ces peb twb tsis muab ib yam dab tsi rau nws ne yom. Ces txhais tau tias peb txoj kev ntseeg nws tsis ua lwm na. Muab nyuv ib qho me ntawd rau peb, peb dhau mus rau lwm nqe hais tias taug nrog txoj kev mloog lus. Thaum peb taug nrog peb taug txoj kev no lawm peb yuav tsum mloog lus. Mloog lus li cas? Tswv Yexus hais nyob rau hauv Yauhas tshooj 14 nqe 5. Yauhas tshooj 14 nqe 5. Tshooj 14 nqe 5 hais tias, Yauhas tshooj 14 nqe 15 hais li no tias, yog nej hlub kuv, nej yuav ua raws li kuv tej lus sam fwm na. Peb paub tias txhua txhua tus tib neeg nyob rau lub qab ntuj no mas sawv daws yeej taug txoj kev ntawd, tab sis no nws puas muaj kev ntseeg, nws puas ua? Yog li no nws taug txoj kev ntawd, nws puas mloog lus no? Li Tswv Yexus hais tias yog nej hlub kuv, nej yeej yuav ua raws li kuv tej lus sam fwm. Txhais tau tias yog peb hlub tus Tswv Yexus peb taug txoj kev ntawd, peb puas yuav mloog nws tej lus? Li puas tab, yog kev txwj laug hais, ib, peb puas raus dej, peb puas raug kev txhaum tseg? Qhov thib ob, peb puas nrhiav Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv? Peb puas txais yuav Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv? Peb puas yug dua tshiab hauv Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv, kom Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv nyob hauv peb na, nyob hauv peb lub plawv, nyob hauv na. Yog thaum peb ua kev cai raus dej tas, tab sis peb tsis txais yuav Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv, peb tsis raus hauv Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv, txhais tau tias Vaj Ntsuj Plig nyob sab nraud na. Yog li no, hnub no yus mloog lus thiab yus hlub nws, txhais tau tias ib, yus yuav tsum ua kev cai raus dej. Lawv ib co mas lawv los ntseeg Vajtswv, txhais tau txoj kev ntawd lawv yeej taug lawm, tab sis mas lawv tsis mloog lus, lawv tsis ntseeg. Rau qhov tias lawv ib co mas lawv tias, kuv mas lam los ntseeg xwb os. Kuv tom ntej no yog muaj ib hnub kuv 120 xyoo, kuv yuav mus nrog kuv pog kuv yawg nyob xwb os no. Txhais tau tias nws tsis nrhiav Vajtswv na. Ces hnub no Vajtswv twb nrhiav tau nws ces nws xav tias ntshe Tswv Yexus ces tas li ntawd no. Nws tsis nrhiav ces nws tsuas yog tias kuv ces lam nyob li no xwb, kuv ces tsis mus qhov twg, lam taug txoj kev no yog sab xis sab laug tseem yuav faib tseem yuav ntxhov li cas los tsis pab luaj thiab tsis pab ua li os. Pom neeg tom tej kev los tsis nres pab li os. Yog li no, peb pom txuas ntxiv nyob rau hauv Vajtswv txoj lus hais txog ntawm 1 Yauhas tshooj 5 nqe 3 mus txog nqe 4 hais no tias, kuv ua tus nyom, tsis muaj ces kuv nyom na. Nyob rau 1 Yauhas tshooj 5 nqe 3 hais tias qhov uas peb hlub Vajtswv yog peb ua raws li tej lus uas Vajtswv hais, thiab Vajtswv tej lus peb yeej coj tsis nyuaj li. Nyob rau nqe 4 tias qhov uas Vajtswv cov me nyuam txhua tus puav leej kov yeej lub ntiaj teb lawm, thiab qhov uas peb kov yeej lub ntiaj teb twb yog vim peb ntseeg Yexus Khetos. Amees. Ntseeg mloog lus ua raws. Ib co lawv tias tej uas nej ua ntawm nej na, puag thaum Yauhas thiab Petus lawv ua xwb os, tam sim no tsis ua os. Vajtswv cov lus ntawm nej ces tam sim no tsis ua os, nws tsis yog li ntawd. Kom peb mus mloog tej tug xib hwb yog nws qhia txog li ntawd na, ces peb muab nws tso tseg. Vim tias nws txoj kev ces nws tsuas mus li ntawd xwb yom. Yog yus nrog nws ntau ces yus yuav kis thiab os. No yog txhais tau tias kev mloog lus. Thaum koj mloog lus na, ces koj yuav kov yeej txhua yam thiab no. Peb tsis yog yuav qhov hais tias taug txoj kev no ces, yuav qhov es taug txoj kev no ces dim na. Peb tsis yuav qhov ntawd, qhov ntawd mas yeej yuav na, tab sis mas peb xav kom tau ntau tshaj ntawd na. Ib co mas lawv tsuas yog yuav txoj kev cawm dim xwb ces taug txoj kev no ces dim no. Tab sis mas peb yuav qhov mus kom mus txog pem na es Vajtswv tias, Tswv Yexus tias, koj hlub tus no, koj pab tus no luaj qhov no, koj pab tus no rub tus no lub tsheb, koj pab npaum no npaum no npaum no, kuv txaus siab na, kuv txaus siab rau koj, kuv muab yam no rau koj na, kom tau qhov no nrog na. Amees. Li ib co mas lawv los ntseeg Tswv Yexus, tab sis mas lawv tseem noj ntshav. Lawv los ntseeg Tswv Yexus tab sis mas tus nas mas es tus tsiaj uas dai caj dab tuag na, es hlua zawm es cov ntshav txhawm tas cov nqaij na, los lawv kuj noj thiab mas. Ho txhais tau tias yog yus ua li ntawd na ces yus twb tsis ua raws li Tswv Yexus cov lus sam fwm ne yog. Ces yus twb tsis mloog lus ne. Taug kev tab taug kev, tus Tswv tias ua qhov no mas tsis muaj pob ntseg yog. Zoo li cov me nyuam khib khib dub yus hais tias, o, koj los pem no mas koj tsum nqa qhov no qhov no rau kuv no, nws twb tsis nqa yog, nws tsis ua ne yog. Yog li no, nqe thib peb yog taug nrog kev uas hloov siab tshiab. Taug txoj kev ntawd thiab hloov yus lub siab tshiab thiab. Nyob rau hauv Loos tshooj 12 nqe 2, nthuav Vajtswv txoj lus mus rau tom Loos tshooj 12 nqe 2. Nej tsis txhob ua nej lub neej zoo li tej neeg ntiaj teb ua, tiam sis nej yuav tsum cia Vajtswv hloov nej lub siab kom nej muaj lub siab tshiab, nej thiaj yuav paub ua raws li Vajtswv lub siab nyiam. Yog nej ua li ntawd, nej thiaj paub ua qhov zoo uas haum Vajtswv thiab haum Vajtswv, nej thiaj paub ua qhov zoo ua haum Vajtswv siab thiab paub ua zoo kawg nkaus. Taug nrog kev hloov siab tshiab. Kuv qhia nej tias thaum kuv rau Vaj Ntsuj Plig dawb huv tas, rau dej tas, rau hauv Vaj Ntsuj Plig dawb huv tas, mas muaj ib, tsis rau hauv hluav taws, mas muaj ib tug cwj pwm na, mas tsis txo hwj chim thiab. Tam sim no yog yus mus saib thiab tej lus qhuab qhia yus qhia na, yus mus mloog mas yus tsis xav mloog li, mloog li chob chob yus thiab zoo li hais twm yus na, thiab yus pais saib niag cwj pwm ntawd mas ntxim ntxub tshaj na. Mas peb taug nrog txoj kev hloov siab tshiab no mas yuav tsum yog muaj Vajtswv cov hluav taws nrog na, peb cov ntseeg na. Mas yog muaj Vajtswv cov hluav taws nrog no ces txhais tau tias yus lub siab ntawd thiaj yuav hloov tau na. Vim Vajtswv yuav los hloov lub siab tshiab ntawd rau yus, ces yuav muaj tus cwj pwm zoo li tus Tswv Yexus tus na, thiab muaj tus cwj pwm txo hwj chim thiab hais lus taug thiab hais lus muag, thiab hais lus los tsis khav theeb na yog, thiab txo hwj chim na, thiab paub ntshai Vajtswv na. Peb pom tau cov tias cov nws raus dej xwb, nws raus dej xwb, nws tsis raus Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv mas nws ua los ntawm nws lub dag lub zog, txhais tau tias Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv nyob sab nraud na. Qhia peb na, peb pem pom cov xib hwb, ntau ntau tus xib hwb na yom, kuv tsis tuav npe na. Peb pem pom cov xib hwb npej tias lawv tsis raug yug dua tshiab na, mas lawv qhia Vajtswv txoj lus mas lawv qhia mas ntsej muag liab ploog os, tes taw thiab yeeb ntsam mas haib li haib, tab sis mas yus mloog mas zoo li ua rau yus mob mob hlwb os, ua rau yus txhais tau tias ua rau yus tias ua cas zoo luaj li no na yom. Nws tsis muaj qho tias kub lug rau hauv yus lub siab lawv yus kom yus xav hloov yus tus kheej na, nws tsis zoo li ntawd na. Yus tsuas yog ua zoo luaj li no ces tas tas xwb, nws tsis tuaj yam hloov tau yus na yom. Nws zoo li thiab npej tias qhia ces zoo li qhia lub niag neej ua neej zoo li taug txoj kev hauv lub ntiaj teb no na. Tsis yog taug txoj kev mus saum ceeb tsheej na. Es nws zoo li ntawd ntag. Yog peb mus mloog mas peb yuav pom tej ntawd yom. Yog lawv los mloog peb tej no ces lawv tsis pom li, lawv tias ua, yog ntawd yuam kev pob, cas ho ua li ntawd na? Yog li no nws zoo ntawd na. Yog thaum tab cov xib hwb, ib co xib hwb nws rau hauv ntsuj plig thiab kuv nws tsis rau hauv hluav taws mas koj hnov Vajtswv txoj lus nws qhia mas zoo tshaj thiab lawm, tab sis mas tseem tshuav qho thiab os na. Qhov ntawd yog qhov npej tias nws tsis tshua txo hwj chim, nws cov lus txo hwj chim thiab nws tus kheej tsis txo hwj chim, ces tsis haum Vajtswv tus dej siab thiab na. Yog li thaum peb taug nrog kev hloov siab tshiab mas txhais tau tias txhua yam ntawd yog Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv kav thiab yog Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv ua xwb na. Tsis yog yus ua los ntawm yus tus kheej, yus ua tau los yus tsis khav tias yog yus ua na yom. Yus tsis muaj lub siab khav tias kuv mam ua tau li no tiag no, yus tsis muaj lub siab khav ntawd, yus tias cas thaum ntawd kuv lam ua tau tej yam txawv txawv ntawd ne no. Vajtswv xav na, yus paub yus tus Tswv tias yog nws ua yom. Yog li no thiaj yuav ua rau peb tso tau peb tej kev qub kev txhaum tseg na. Peb thiaj li cia rau Vajtswv hloov peb lub neej tiag tiag na. Ntawd yog taug nrog kev hloov siab tshiab, yog hloov los ntawm Vajtswv cov hluav taws. Nyob rau hauv Yauhas, nyob rau Mathais tshooj 3 nqe 11, thiab peb yuav pom nyob rau Vajtswv txoj lus nyob rau tom tes hauj lwm tshooj 2 nqe 3 nqe 4 ntawd thiab nws tshwm mus rau tom xib Pov Lauj, es hloov xib Pov Lauj na. Ntawd yog kev hloov dua siab tshiab. Yog li no, peb mus kawm nqe lub ntsiab lus thib plaub hais txog tias taug nrog kev hlub. Taug nrog kev hlub. Nyob rau hauv Mathais tshooj 22 nqe 37 mus txog 39. Mathais tshooj 22 nqe 37. Hais no tias, Yexus teb hais tias, hlub tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv kom kawg siab kawg ntsws, kawg plab kawg plawv thiab kawg nej lub dag lub zog. Nqe ob no yog nqe uas tseem ceeb dua ntais. Nyob rau nqe tuaj mus, thiab nqe ob uas tseem ceeb hais li no hais tias, hlub koj tej kwv tij zej zog ib yam li koj hlub koj lub cev. No yog hais txog kev taug nrog kev hlub. Koj nqe ua ntej hais cas no, koj rov qab hais so. Nyob rau Mathais tshooj 22 nqe 37 mus rau 39. Ob nqe no Tswv Yexus qhia tias yog ob nqe uas tseem ceeb tshaj plaws. Ob nqe no yog ob nqe uas tag nrho phau Vaj Lug Kub no ces txhais tau tias ob nqe no yog ob nqe tseem ceeb tshaj plaws. Kom peb cov yog peb tsis txawj ntawv no ces kom peb nco kawm tau ob nqe no. Ob nqe no, nqe thib ib yog txhais tau tias hlub Vajtswv, nqe thib ob ces hlub kwv tij zej zog na. Nyaj peb yuav tsis nug tias, xib hwb, es yuav hlub Vajtswv hlub cas, hlub kwv tij zej zog hlub cas no? Peb nyaj tsis nug no los yog peb tseem yuav nug na. Hlub Vajtswv no ces txhais tau tias kom yus paub ntshai Vajtswv na. Tsis hais tub sab tub nyiag, tsis hais kev xav, tsis hais nim no ua tej yam neeg tsis pom, ua tej yam neeg tsis paub. Xav noog hais tias, yeej tseem noog tias ua li peb yeej tsis tau tau txawj hlub ntag no yom, tsis tau txawj hlub thiab ntag. Xyov yog li cas yus thiaj yuav hlub tau, yus tej zej zog yuav ua cas yus thiaj hlub tau yus tsev neeg li ib yam li yus hlub yus lub cev thiab no na yom. Ces yus kuj yeej tsis tau paub hais tias qhov twg yog qhov ntawd li no na, yus yeej tsis tau paub lub ntsiab ntawd thiab no ces xav noog cov no. Yooj yim xwb mas. Hais tias kom yus hlub kwv tij zej zog ib yam yus hlub cev no mas, txhais tau tias koj lub cev mas koj twb txawj tsom iav ne yom. Yog tias plaub hau ntev ces yuav tau mus txiav no. Yog tias kab ceb muag ces ua cas yuav tau mus nrhiav dej los ntxuav na. Ces yus zoo li ntawd na. Yog yus tshaib tshaib plab, yuav tau mus nrhiav mov noj na. Tsis muaj khaub ncaws hnav, yuav tau mus nrhiav khaub ncaws hnav na. Hlub kwv tij zej zog ces hlub ib yam li ntawd ntag. Amees. Nws yog ib qho nyuaj na, maj mam ua mus. Nkag lawm, nkag siab lawm. Hlub Vajtswv no ces txhais tau tias yus tsis txhob mus pe lwm tus hom Vajtswv na. Muaj neeg tuaj sab laj rau yus tias, ib yam tias lawv tsis ntseeg Vajtswv lawv tuaj sab laj rau yus hais tias, o, cas tsis zoo li, mob mob yuav ua cas ne no. Yus tsis txhob tias tsis zoo ces mus ua neeb ua li no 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 no, yus tsis txhob qhia lawv na. Yus tias o, tsis zoo ces tuaj kuv mam thov Vajtswv koj zoo xwb mas, es los ntseeg Vajtswv os no. Yus hlub Vajtswv ces txhais tau tias yus tsis txhob mus pe hawm lawv tej vaj tswv lauj. Yus tsis txhob muab yus tej yam khoom muaj nqis ntawd saib muaj nqis tshaj Vajtswv thiab lauj no. Yuav tau cais thiab os, yuav tau cais tias, txhua muab tias tam sim no peb ua ib lub rooj txhawb siab sav, koj twb npaj siab yuav tuaj mus kawm Vajtswv txoj lus, koj twb tuaj, muab hais txog koj twb tuaj txog ib tog kev na, es lawv hu xov tooj tuaj tias koj tus me nyuam mob mob los tsev na no. Saib koj ua cas na qhov ntawd. Nws yog qhov nyuaj rau yus na, saib yus puas tso siab rau Vajtswv thiab lawv txib yus mus ib Vajtswv ib teg num tias koj yuav tsum mus ua Vajtswv qhov hauj lwm no na. Es koj qhov no ces tso peb mam ua no, tab sis lub sij hawm ntawd koj tej me tub me nyuam mob mob koj yuav ua cas no, koj yuav tso Vajtswv qhov puas, koj yuav tso koj qhov puas? Amees. Nkag siab lawm xib hwb. Peb txoj kev hlub mas yog qhov twg? Txoj kev hlub ntawd yog tus Tswv Yexus thiab os. Txoj kev hlub ntawd yog qhov twg? Yog tus Tswv Yexus. Tswv Yexus nws ua cas nws hlub? Nws yog txoj kev hlub, nws yog txoj kev zam txim, thiab nws tseem yog tus pab thiab. Hlub, zam txim, pab. Li ntawd tiag, peb hlub kwv tij zej zog ces peb hlub, ces peb yuav tsum tau hlub lawv, zam txim rau lawv, pab lawv. Nws yog kauj ruam nws nyuaj heev rau peb tab sis mas peb txhob txhawj. Tej ntawd no Yauhas thiab Petus lawv tias, Tswv Yexus twb hais rau Petus thiab Yauhas hais tias, tsis muaj leej twg ua tau Vajtswv ua tau kawg. Yog li no, Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv nyob rau peb txhua tus, nws yuav coj peb kom peb ua tau. Amees. Teb koj rau koj thov lus. Txhob maj os, kuv qhia Vajtswv txoj lus twb yuav xaus os, twb yuav xaus peb muab peb tham. Yog li nqe no mas nqe puas tas kuv twb tham, kuv rov muab coj tham khw nyob rau nqe thib 5, taug mus kom txog txoj kev kom kawg no yom. Peb taug txoj kev ntawd mus kom txog thaum kawg. Nws thiaj nyob rau hauv Mathais tshooj 24 nqe 13 na, thiab nyob rau hauv Mathais tshooj 10 nqe 22 na. Kuv muab coj los nyeem me ntsis peb mloog tso. Kuv twb hais ib lwm ntxiv tab rov qab muab coj los. Mathais tshooj 24 nqe 13 hais tias, tiam sis tus uas ua siab ntev mus txog hnub kawg, tus ntawd yuav dim, yuav dim na. Nyob rau Mathais tshooj 10 nqe 22. Hais tias txhua tus yuav ntxub nej vim nej yog cov uas ntseeg kuv, tiam sis tus uas ua siab ntev mus txog thaum kawg, tus ntawd yuav dim. Kuv muab ib phau uas los peb saib kom nws tob zog me ntsis saib. Mathais tshooj 10 nqe 22. Nws hais no tias, thiab nej yuav raug tag nrho tej tib neeg ntxub vim yog kuv lub npe. Tiam sis tus uas tiv dhau mus txog thaum kawg yuav tau cawm, yuav raug cawm. Peb pom tau hais tias thaum peb los ntseeg tus Tswv Yexus mas tej tus mas nws ntseeg kiag, nws nyuam qhuav pib ntseeg kiag ib ntus xwb ces nws tsis nyeem Vajtswv txoj lus, nws tsis mloog lus qhuab qhia, nws tsis hais rau Vajtswv hais tias Vajtswv, kuv xav paub koj li no li no no hais tias seb koj puas yog Vajtswv. Kuv xav paub hais tias ua no kuv los nrog koj ne kuv tau dab tsi na. Ces nws tsis hais rau Vajtswv ces ib ntus ces nws rov qab lawm, nws tias Vajtswv twb thiab dab ces zoo ib yam xwb os. Ces nws tsis taug txoj kev no mus kom kawg lawm. Mas peb yog ib tug ntseeg no mas peb xav kom peb taug txoj kev ntawd kom kawg no mas peb yuav tsum hais rau Vajtswv, Vajtswv, koj puas yog Vajtswv? Tswv Yexus, koj puas yog Vajtswv? Thiab thaum kuv los nrog koj no lawm, yam twg yog yam kuv tau na? Muaj ib ntus Vajtswv qhia koj, yog thaum koj hais ntawd rau nws yom, rau qhov tias kuv twb yog ib tug zoo li ntawd na. Kuv mas thaum kuv los ntseeg Vajtswv mas kuv xav tias, cas los ntseeg ib ntus no yuav zoo li no ne? Ces pais muab Vajtswv txoj lus los nyeem, ces hais rau Vajtswv, seev rau Vajtswv, ces nws mam qhia yus zuj zus zuj zus zuj zus na. Tej chim yus pais saib pom tom YouTube no, ces yus mus saib cov lus pov thawj na, ces thaum yus saib tag raug kiag txoj lus pov thawj ntawd na ces ib pliag ces zoo ua rau yus to taub tias Vajtswv yuav hais rau yus tias qhov no yog qhov kuv tab tom qhia koj na. Ces yus loj hlob kiag ib thawm os, ces yus nyeem Vajtswv txoj lus tau kiag ib qho ces yus yeej paub tau tias Vajtswv tab tom hais rau yus tias qhov ntawm koj yog kuv hais rau koj na na. Ces Thaum yus paub hais tias txoj kev ntawd yog txoj twg lawm no ces yus thiaj li, neeg tsis qhuas los yus qhuas yus yom, neeg tsis mus los yus mus yus, neeg tsis luaj los yus luaj yus, neeg tsis txhub tej kev ntawd los yus txhub yus, ho neeg khawb los tej qhov phem los neeg tsis khawb los yus yeej khawb yus na. Txoj kev ntawd yom. Amen. Es kuv xav qhia ntawd rau peb cov ntseeg txhua tus hais tias hnub no peb los kawm, es hnub no peb kawm tau hais tias txoj kev ntawd yog txoj twg thiab taug li cas rau li cas no ces hnub no kuv twb muab tsib lub ntsiab lus los rau peb kawm ua ke na yom. Lub thib ib txhais tau tias taug nrog kev ntseeg, lub thib ob taug nrog kev mloog lus, lub thib peb taug nrog kev hloov rau lub siab tshiab. Peb taug nrog tus Tswv Yexus, peb taug txoj kev ntawd. Yog peb tsis muaj kev ntseeg, peb yuav tsis ua haum Vajtswv tus dej siab zoo. Ho peb taug txoj kev ntawd yog peb tsis mloog lus, peb tsis muab cov lus no coj los khaws ua, ces lwm hnub peb yuav khuv xim. Qhov thib peb yog taug nrog kev hloov dua lub siab tshiab. Peb los ntseeg Vajtswv tau pes tsawg xyoo los peb yeej tsis hloov lub siab, lub siab tseem zoo li lub siab qub, txoj kev ntseeg tseem zoo li qub, tus cwj pwm tseem zoo li qub, txoj kev nplaum tseem nplaum li qub. Ces yeej taug txoj kev ntawd mus txog tab sis mas tom ntej no koj yuav paub hais tias koj yuav tu txhua yam thiab taug nrog txoj kev hlub. Taug nrog txoj kev hlub txhais tau tias tus Tswv Yexus twb xub hlub koj lawm, ces nws xav kom koj yog nws tus me nyuam. Yog no koj yog nws lub txiv uas txi ntawm nws los na, ces koj yuav tsum muaj lub txiv hlub. Lub txiv hlub ntawd txhais tau tias muaj kev zam txim, muaj kev pab. Lub ntsiab lus thib tsib txhais tau taug mus kom txog thaum kawg. Kom hnub uas koj mus nrog Vajtswv nyob, hnub uas Tswv Yexus los. Ces hnub no kuv los muab Vajtswv txoj lus hais txog ntawm txoj kev uas niaj hnub no koj taug, koj yeej paub hais tias nws yuav mus qhov twg lawm, koj thiaj li yuav taug puas yog? Lub ntsiab lus hnub no kuv muab rau peb kawm. Yog li no, yog li ntawd, kev taug txoj kev uas yog tus Tswv Yexus yog, ib yog ntseeg nws, ob mloog nws, peb hloov lub siab tshiab, plaub hlub lwm tus, tsib qhev tau mus txog thaum kawg. Yog peb ua li no, peb yuav taug txoj kev ntawd kom txog Vajtswv lub teb chaws. Amees. Kuv thov Vajtswv xaus rau peb mam li muab tsis peb tham. Tswv Yexus, ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub uas hnub no peb paub hais tias txoj kev uas niaj hnub no peb taug yog koj lawm. Es ua koj tsaug Tswv Yexus uas koj qhia ua lub ua ntsiav los twb tsis to taub thiab. Yog li no hnub no peb twb to taub lawm, peb twb paub lawm Tswv Yexus. Thov koj pub rau peb kom peb txawj ua lub neej li thaum Yauhas los, Yauhas tias yuav tsum khawb thov kev tos tus Tswv, tus Tswv. Qhov twg nkhaus kom peb muab txhiv kom yiag rau, qhov twg ua pov roob kom peb muab ncaws kom tiaj rau, qhov twg zawj lawm kom peb muab coj los txhub tiaj rau Tswv Yexus, es kom txoj kev uas peb taug no kom mus txog koj, es kom ib hnub tom ntej no koj yuav hais rau peb txhua tus hais tias nej yog kuv cov me nyuam uas ncaj ncees yam tsawg, kuv yuav muab yam ntau rau nej kav. Nej yog cov uas ua haum kuv lub siab, kuv yuav muab yam uas yog nej tug rau nej. Tswv Yexus, es ua koj tsaug rau koj txoj lus ntawm no, es thov kom tawg paj txi txiv yog cov txiv zoo rau peb, kom peb yog cov txiv uas poob ntawm koj los. Tswv Yexus, es thov koj foom koob hmoov rau txoj lus no kom tawg paj txi txiv mus pub rau cov uas yuav los tau hnov tom ntej no thiab, es kom yog cov txiv zoo rau hauv koj. Tswv Yexus, es ua koj tsaug rau koj txoj kev hlub hnub no thiab nag hmo thiab tag kis. Amees.